right, you can sail away, find serenity. Oh, the canvas can do miracles, just you wait and see. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning, good morning. Welcome po sa satuyang programang Bicol Connection. Alaw kita ngunyan in Biyernes. Pizza 26 kan bulan na Agosto. Sa lado technical. Yan siyempre si Felix Lagrimas. Yan man siyempre ang sa kuyang partner sa transmitter site, Engineer Jim Soco. Ang sa tong maskuladong PSG duman, Tony Saison. Digdi, ang sa mong officer of the day, Rodel Cesar. Sa lawas, ang sa to yung mga karonda. Paabot ni mga impormasyon, makikipag-ulay sa mga newsmaker. Rot Pornelius and Philip Barasina, Rocky Bayuba, siniba pa. Yan naman sa opisina, si Madam Kayla Ligacion. Iniyan sa indong Kabicol Connection. Joey Habanalim. Happy birthday pala sa mga may ano po.
magpakanton ka mo. Sa mga mag-aragom na masilibrar kan sa endang, wedding anniversary, happy wedding anniversary po. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Sa mga nakatutok mo niyan sa sendang mga transistor radio, good morning. Good morning palan kay Ma'am Sally, good morning. Kan ako Bicol party list, ano? Karo man po, siyempre, ang ako Bicol party list sa sponsor ka na gigibo niya itong special coverage sa paabotan na Piña Francia Festival sa kapistahan na Nuestra Señora de Piña Francia. Thank you so much, Ma'am Sally. Siyempre, ang mga representante ita dyan, si Congressman Saldico, and si si Congressman Attorney Jel D. Bungalo, ako Bicol Party List. Thank you so much. Thank you so much. Ringman, good morning kay Attorney Nonoy Waferina. Ala Piolo Pascual kan City Hall. Si Attorney Nonoy Waferina. Good morning, City Administrator. Saro po sa magiging sponsor ta sa Piña Francia coverage. Diba, ma-coverage taman po ining paabot na civic and military parade sa siyudad kan Iriga, Katakod po. Kasumpay ka ini pong paaboton man na 54th Foundation Anniversary Celebration kan siyudad kan Iriga.
September 3 hanggang 4, 2022. Kapag ng mga activities ang nasa to pong mahihiling. Sa pagi po kan sa to manamaygos na alkalde Rexy Oliva. Asing kan mga miyembros kan sangguni ang panglungsod sa pamamayo po ni Vice Mayor, Presiding Officer Edsel Sirano Di Maiwan. Okay, sa mga Facebook Live viewers good morning kay Herman ng Monica Perique of Lima, Salusay Pros, always watching siya. No? Saka sa iba pang mga viewers, good morning. Good morning man kay Mayor Per D. Simbulan. Fernando Dukot Simbulan. Good morning, Mayor. Kana Banuan po ni Nabua Camarinisu. Siring man, good morning kay Vice Mayor Vic Ramos. Kan Banuan po ni Bato Camarinisu. Okay, good morning man kay former Congressman Sal Portuno Sr., former Congresswoman Jocelyn Portuno. And siyempre man kay Vice Governor Sal Portuno Jr. Good morning. Good morning man kay Engineer Boy Mota. Garo perming sibot ano. O dahil tada abutan sa iyang opisina kasud man. Pasalamatan mi man po ang iba pang mga sponsor, ano? Sa Pinya Prancia coverage kan RPND CKI. Unlucky Best Enterprises. Sa diri yan asin pinamalaan kan mabuot na magagum na sinda Mr. Mikey and Dr. Jenny. Makukayan sa Highway 1, San Roque, Iriga City. Siring man po ang Iraga Eagle sa club sa pamamayo ni President Engineer Aris Hermoso. And salamat man siyempre sa Bilin Lying in Clinic. Makukuhayan sa Barangay Bulwang, Bao, Camarines Sur, Iguapa sa Sentro kan Bao and Nabua. Sa diri asin pinamamalaang kan magagom na sinda Councilor Galibayos kan Banuan po ni Bao, Camarines Sur. Thank you, thank you. Siring man po ang AA Saludo Construction. Barato ang mga construction materials po dyan. Ano po? And sa dirasin pinamamalaan po yan. EA Saludo Construction and Supply. Ninda Architect Eddie Saludo and Mrs. Imalin Saludo. Makukuha yan sa highway, sa Zona 1, San Agustin, Iriga City. Siring man, salamat kay Councilor Aldin J. Galyarte ka Nabua Camarines Sur. Good morning man kay Boss Marlo Sigera. Sa time check sponsor kan RPND kaya advertiser kani pong mga courses na ino-offer po ngayon na taon.
kan Sigera Technological Colleges. Salamat, Boss Marlo. Sabi ni Boss Marlong Sigera, Joey. Abangan nga nindo ang Midjurit kan Sigera. Maparticipate nga kami sa Civic Parade. Uy, may isa diri na nga kaming banda kaya maog mga yung magdalan. Yun niya ako. Boss Marlo, ang gwapitong presidente kan Sigera Technological Colleges. Sigurado nga niya ako, i-coverage mo yan. Abang gagayon pati niya ako kan mga Midjurit kan eskwelahan po kan Sigera, ha? Abaan. Para artista ako ng mga itsura. Kaya niya ako ma-coverage kami kayan. Ibarita ko daw nga niya ako. O si mga mapa-enroll, ha? Pero pwede po kamong magdulok kay Boss Marlo Sigera, ang presidente ta. Matabangan kamo kan sa indong pag-enroll. Sa manlain-lain, kadako lang mga courses na pinag-o-officer po nindango niyan. Sa senda pong iskwilahan. Siring man, salamat kay Honorable Councilor Inton Paro Balyebar. May gos, mabuot na municipal councilor kan Bula, Camarines Sur. Nagpasalamat man po siya sa mandatong itinaon nindo dyan sa iya sa Bula. Mga taga Bula, mga kapinsanan, mga Habana family, mga sadiring tao ta dyan, good morning. Thank you so much for listening. Sana pirmi ka mong nasa maray na kamugtakan. Mayong ano pa man na mga kahilangan asin kaulangan sa buhay. Siriman po ang Rinconada Central Cockpit. Makukuhayan dyan sa may San Antonio, Ogbohon. Nabo Camarines Sur. Sa diriyan asin pinamamalang kan guwapito. Uy, biguti pa sa nga niya. Ralamago na ning kababayan. Ang Rinconada Central Cockpit, sa diri po yan, asin pinamamalaan kan mabuot, guwapitong si Mr. Johnny Cuadro. Oy, good morning Monkey Don Olivares kan San Juan Baaw, Camarines Sur. Always tuning in niya ako, Sir Joey. Siring man ang may gus na alkalde kan Iriga City, Honorable Mayor Wilfredo Rex Cuba Uliba and family. Salamat, salamat. Oy, ang presyo kan asin sige bagaan mahal, sige pang wara-wara kan supply. Magin ang asukar, sige man ang kulang-kulang kan supply, kan produksyon. Pero dyan sa Naga City, may nadukayan dakulang kantidad din shabu. Okay, panyako ang shabu, dakulang supply. Binabarayaan na lang pati sa comfort room. Samantalang niya akong ang asin, asukar, kamuti, nagkukulang-kulang sa produksyon, sa supply, sa merkado publiko. Uy, pambirang buhay tayo. So, panchungki, gulping supply. Alagad sa pagkaon, aba, nagkukulang sa supply. Buhay tayo nga naman, oo. Oy, sa City Hall kan Iriga City, ang mga taga City Health, garo August 30 up to September 3, ay igwa pong vaccination program nagigibuhon sa may labi da kang LCC sa siyudad nin Iriga. So, mga ako, mapa second booster na ako. Karondang Philip. Sa kasuaki ko ang sa kuyang agong para talagang dahil kita tamaan kanya po the COVID-19 pandemic na ini. Lalo ng monkeypox local transmission bibiripikar pa, ano? Masakit. Masakit. Oy,
may mga tugang, maray na barita sa mga incumbent. Kung totoo man na piga-oktaba na po ang barangay and iski eleksyon, mantang approve na sa House Committee. Inaprobara na po ka na kaaging aldaw kan House Committee on Suffrage and Electoral Reform ang rekomendasyon para ipagpaliban or postpone muna ang barangay and sangguniang kabataan eleksyon na itinalaan ko na sa maabot na Disyembre 5 ngunya na taon. Sa pagdangog po kan committee na pinamamayan ni Representative Maximo Dalog Jr., ang barita inaprobara na po kan legislador na isagibo ang eleksyon sa Disyembre 5. Pambira. 2023 na po, gigibuhon, December 5, 2023, ang eleksyon sa SK and Barangay. Nakalaag po sa committee report na ang pagtukaw sa pwesto kan mga may ilihir na opisyal kan barangay, as in SK, mapoon bandang alas 12 ninodto sa July 1, 2024. Masakit ini yung nauuran-uranan ay. Medyo sinisipon-sipon kita ngunyan. Kung saan po maserbihan mga ini, nintulong taon termino. Bientas tanto ang mga incumbent barangay and SK official man ang pinagmamanduhan, inaatasan sa holdover capacity hanggang mailihir ang sa indang magiging karibay sa pwesto or kung sindagiraray liwat na mga kandidato. Tinawanan doon pa kan committee chairman na pinagmamamot kan pagpapaoktaba sa barangay and SK eleksyon na magpaliwanag pa ang mapahiwas pa, mapalawig pa ang pagpaparehistro kan mga botante. Oy, good news sa mga incumbent. Dagos-dagos ang biyaya, dagos-dagos ang kabkab ni na honorario. Pero duman po sa mga talagang marayang performance, accomplishment, mga serbisyo sa barangay na mga punong barangay kagawad, more power sa endo. Sa mga bagol-bulan, dahil gayo nag-aakto kan sa endang trabaho, aba, magborobakli na kamo, tangarig manggana giraray po kamo sa pag-ilihir giraray o pag-re-elect nindo. Sa masakit man po kaya baga. Kung puro kita kabkab ng honorarium, alagad kung kulang man ang sa tuyang serbisyo, ikakaanggot kita kan sa tuyang mga constituentes sa barangay. May mga cash aid po ang DSWD sa mga estudyante. Mayo ng walk-in sa educational assistance alis sa DSWD. Mayo na pong mangyayaring walk-in sa gigibon na pagbariwas. Pananaokan Department of Social Welfare and Development.
kan educational assistance sa mga nagtitios na mga estudyante sa nasyon. Lalo na sa Bicol Region. Nagtaram na po si DSWD Secretary Erwin Tulfo na sa mga maot makakuha po ng cash aid or cash assistance. Kaya po mag-register sa https bit.ly/3db9msg o mag-email sa ciu.co@dswd.gov.ph. Ang aplikante sa buot pwedeng hilingon ang DSWD website and social media account para sa mga kahaputan asin iba pang mga detalye para digdi. Dakulad ang pagtubod ni Tulfo na ang mga kalituhan pagkaribong sa nagdaang sistema, nakalipas na sistema kan payout, ang nagbukas sa sendang gamiton ang digital system sa pananao po ni ayuda. Ang mga aplikante ay makaka-receive ng text message gikan sa DSWD para maramang kung saan ang sa endang payout sites. Pipilion man nindaan alphabetical. Siguro walang mga apelyidong nagpupun sa inot na maayudahan. Pasunod-sunod po yan. Alphabetically arranged yan. Sa maabot ng Sabado, pag sa aga na, apelyidong nagpupun sa litrang A hanggang F. Yan ang maiinot na i-accommodate for this coming Saturday nationwide. Sabi po yan ni Tulfo. Makalis man pong suspenderin mo na ang pananaonin cash aid sa mga estudyante ka nag-aging Sabado dahil sa nag-surusuan ng mga tao. Liwat na mananaw po ni ngayon ang DSWD para digdi sa maabot na Sabado. Uy, maray na daw po yan. Elementary, San Ribo. High School, 2,000. Ano pa tong sunod kayan? Senior High, 3,000. Sa college, 4,000 ay maray na. Dakulang tabang na po eh. Kung iyan mangyari. Maray po ang mga programa kan DSWD ha. Sige panahon. Tabang sa mga nagtitiyo. Estudyante man yan, may hilang man yan, may mga ex papeti. Ang DSWD, saka ang mga local government units na po, may mga ex na itinatabang yan. O iniman daw budget kan DepEd, ginisa ha. Overpriced na presyo kan laptop ay pambira. Dapat siripaon sa pwesto ang mga imbilto kan overpriced na parakala ng laptop. Dahil na nagkasurupog ining mga walang hiya man na ini sa katarantaduhan. Na nagtitios na nga ni ang nasyon na kukuapakan ibang opisyal lalo na kan PS DBM dapat tunawo naman ini. Kawawa naman po tayong mga taxpayer na ang kwarta kan kaban kan gobyerno pinapakinabangan ka nagkapirasan. Garuli nuloko kita kan mga tarantadong ini po. Saka sa mga signatory kayo ng mga tarantado dapat bitayon. Ay inda tayo. Tangarigma ng mag-corrupt na opisyal kang gobyerno. Ay nako, sa pagparauran po, may mga lugar na binaraha, ingat po kita. Lalo na sa mga baha na igwapong mga leptospirosis na hilang sa mga baha. Maridig di sa Iriga City, next
year, magkakaigwadigding budget ang lokal na gobyerno, tabang man siyempre ang nasyonal, ang DOLE, mataning trabaho, hanap buhay sa mga kababayan ta, na mag-desilting, magkalkal, asin magpararom, magpahiwas, magpakaraykan sa tuya mga drainage canal, para po maibitarantaman ang sudden flood, bigla na pagbaha. Kung nagbabago na san makusog na uran, lalo na kung may darang maraot na panahon o bagyo. Oras na mga tugang, 10:07 in the morning. Ay, sa gabos na mga parantabay sa Satoya, sa mga transistor radio ninda, good morning. Nakantabay ka mo sa RPNDCKI sa programang Bicol Connection. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning, good morning. Digdida palan sa Iriga City, uda nakiburo lang. Pero may bubukasan daang bulangan na bagong ma-operate. Ang barita ko, pinapakaray na daan. Dahil mga sabungero, postadores, mga parabulang, na mga taga-Iriga, sige pandarayo. Una kaarabot sa nabuha, dyan sa bulangan ni Mr. Johnny Cuadro, tama rin mabagang bulangan dyan, tama perpreskuman. Ay lalo na po dyan sa Baaw. Intirong dinadayong unyang kan mga parabulang, mga sabongero postadores. Tamahiwas daan bulangan dyan ni Juji Agnas. Ay ang nagmamanid sa nag-aarkila, uragon da pati, magpalarga. Si Bong Maniskan. Kaya ba, sabi kan mga taga-Iriga, no, arin man daw nga kita magkakaigugiraray ning bulangan, digdi po sa syudad kan Iriga. Na magparadayo pa nga sa ibang lugar, kundi maurag da kaya maglami sa ining Bong Maniskan na niya. Pirmi da ang matao. Mala tagaro grabe da ang income kan paderbi kan sarong aldaw. Diyan pala, pag derby, 1,000 ang bayad, Sa naga nga ni da, mas mahal. Mala taga Romapa derby man ini si Jackie Villaferte. Dangan si Kagawad Pongpong Ramos, ay good morning, Konsal. Nagaharapot baga, taika ang chairman kan Games and Amusement Committee. Kaya ni pong sanggunian na bayan kan bato. O no rin naman da po, bubuksan ang bulangan. Si Iton Bato Camarines, tasigi pa ang darayo. Ang mga sabongero na mga taga-bato. Minsan da waman bulangan da dyan na saro sa San Roque, kundi arayo. Bagong araw ngayon katong yaon lang dyan, sa may highwing bulangan kan na bato, kung mabuksan giraray da po. Sa bagay, naglalami sa mambaga ni si Konsyal Pongpong Ramos. Padangat ini ni Kong Migs, pati Oy mga tugang, mag-ingat ang mga kababaihan ta, ha? Saka sa pagbado-bado, dapat maging disente. Ta kinastigo kang Commission on Human Rights an padakol na padakol nin bilang kan mga dinudukot asin ginagada na babae kabataan kan mga nakaaging simana bagay na naglapas o lumalabag sa karapatang mabuhay ng sino man.
it is most concerning that the CHR has in recent weeks monitored an increase in abduction. Ano do kita dinudurukot ang mga kababaihan. And incidents of gender-based violence perpetrated against women and children, and the increasing number of killings. Sus marosip, dinudukot na, ginagadan pa across different localities in the country. Sabi po yan ni CHR Executive Jacqueline Ann Diquea sa sarong entrevista sa SEIA. This is increasingly important as more children return to school with the resumption of face-to-face classes. O dyan da sa bato, garo 50% face-to-face, sunod na aldaw, so 50% yun naman ang malaog sa face-to-face. Ma-online naman, so nag-face-to-face kan sa normal daw. Baka upaman pala niya akong 100% talaga sa Bicol, face-to-face ng klase, Felix. Aros dahil paman pala. Tamay tinatakutan pa kitang hilang na COVID or pandemya. Mga tugang sabi sa Bareta, ika-5 lang ng Hulyo, last month, nang madukayan po gadan an industrial engineer na si Princess Diana Dayor hali ogikan sa Malolos, Bulacan matapos na ibarirtang nawawara kan nakaagi pang July 2 ngunya na taon. Kan August 9, kan madukayan managadan si Jose Bonifacio, 40 anyos sarong oras i-report na nawawara kan sa iyang agum. Naglalataw man po ang bangkay o lataw man po ang bangkay kan nawawarang si Jovelyn Galleno kan nakaaging ika-23 kan Agosto. Matapos ireklamong nawawara kan nakaaging August 5. Na anay hiling pong bagong kasong ini or panibagong kasong ini, rape slay. Nako, kakat. Maglikay po ang mga magurang kung pwede at sundan mga kababaihan ng mga aki, ha? Lalo ng mga estudyante, 40 anyos na nga ning 40 anyos, dinukot pa, ha? Inot na pong nangapunan ang mga senador, kongresista, natulos magpa-imbestigar, lalo na't responsibilidad kang gobernong protektaran po ang mga kababaihan, asin mga kakian sa irarom, kan inaapod na Acta Republica 97 o Magna Carta of Women. Equally concerning are the killings that led to the deaths of a couple on their way to a court hearing in Quezon. The shooting incident in Taguig, robbery slay of a 16-year-old scholar in Barangay Bulacau, Cebu City. Madakol po ang nawawara, ang iba nadudukayan gadana na kababaihan. Miyerkules lang dakan na pahimutikan ni Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jane Pajardo na kaso ininin sarong serial killer. Mayod ang serial killer o crime group o grupo kan mga kriminal na nagdudukot na pigsasakay sa mga kulay daang itom o puting ban. Ang dinudukot ng mga kababaihan nawawaraan iba na dudukayang gala. Kung hihiling-hilingon da, himay-himayon ng mga circumstances digdi. Sa mga nangyayaring sunod-sunod na pagkakadiscover kan cadaver, pati na po itong pagdukot as in later on na hiling na gadan, mayo po da kitang nahihiling na serial killer digdi. Dahil iba-iba da po ang involved digdi. Iba-iba man ang motibo.
Pinapasumiter man po ngunyan Interior Secretary Ubinhor Abalos Jr. in report. Ang mga pulis mapadapit sa sinambit na mga paggadan sa Metro Manila asin pagtaraid pang mga probinsya. Asin bisto na, madakop na ang demonyong mga nagdudukot, ginagadan ng mga kababaihan sa ibang parte ka nasyon kan Pilipinas. Mga mayong maginibo sa buhay ng mga lintik na ini. Ay ang buhay kan tao sa naman po baga. Kaya nga ni dapat daita kastiguhon. Daita pakanganaan na malamos sa alak ang hawak ang tao ta sa saro-saro sa naman. Daita panganaan ng nikotin. O dapat mahalin natin ang ating sarili. Dahil isa lang po ang buhay ng tao. Tapos, ang may karapatan lang kumuha ng buhay ng tao ay ang ating mahal na Panginoon. Bako ang sisay paman ng mga demonyong tao digdi sa ibabaw po kang kinaban. Maray po ang nabubuhay, dawa na titiri osteo. Basta nabubuhay ning maayos, matangkilo sa ibabaw kang kinaban. Trabaho kan pulis po. Mga pulis, trabaho nindong magmantener kan pas i-orden. Kaya dapat nga ni, ang police visibility na ihiling talaga pirmi. Tangarig nakukuban na natatakot ang mga killer o ang mga demonyo na nangdudukot ng mga tao, kababaihan. Ang iba rinirape, ginagadan pa, Diyos ko. Kaya bantay sarado dapat kan mga magurang nindan sa indang mga aki na mga estudyante lalo, kababaihan. Miski ang mga misis. Oy, may misis nga ning dinukot, lampas na 40 anyos na. At ang demonyo, saka kung bangag sa droga, ay yan ang sakit. Nagpaparakulang ang supply da akan asin, supply ning kamote, supply ning sibuyas sa nasyon kan Pilipinas. Pero ang supply kan shabu, umaapaw. Katarantaduan naman rin niya ako sa ibabaw kang kinaban. Ano na tayo, Diyos ko? Ang pangchungki, umaapaw sa supply. Malat na may nawawalat pa nga ni sa CR sa Naga City nin worth more than 1 million na shabu. Umakon mong supply ang kan shabu, kadakol. Nawawalat pati sa CR. Kansarong food chain sa Naga City. Samantala, ining mga kaipuantang asukar, harina, asin, kamote, gulayon, mga pagkakan ng tao. Ay, lugod na nagkukulang-kulang ang supply. Bagas, ay ano na tayo, Diyos ko. Mga tugang, dyan man po sa Banwaan po Kanabuha, Camarines Sur. Igwaman dyan nin pasaling nangyari, kan mag-privilege speech ko no, ading si iski chairman or ex-officio member kan Sangguniang Bayan na si Coco Astibe. About po sa inaapod na operation kan STL o Luto. Ano man ta nagpaparangangaw-ngaw paman, ining si Kagawad Coco na bago antes na darahon sa privilege speech hour kan sarong miyembro kan August Body kan Sangguniang Bayan ay dapat aramon mo na kung ano ang sa iyang binabatok. Kung tama ba, are you barking on a wrong door or in a wrong tree or in a right? Kung tama ba o mali ang sa imong pagngaw-ngaw, pagbatok, pagbanat sa administrasyon ka Nabuha Camarines Sur. Tagaro may mga patama eh. Ana apot niya, kung igwada pong itinataong obligasyon
an operator kan STL sa Labuha o Luto. Kung may tinatang obligasyon sa local government units, kung igwada, gura no pera. Asin kung sa inadagos. Iyaba na tayo. Sa entero pong Pilipinas, ang may charter kani ang PCSO, Philippine Charity Sweepstakes ang nakakasakop. Kan na operasyon kani, lalo na kung may bindisyon ini po sa Palasyo Malacanang sa satuyang presidente. Dapat ko na ki Coco Astibe. Tadain niya palan aram, tanagahapot siya, kung igwa umayo, kung siya ay nagtatanggap. Kapasil kang problema mo, sir, dapat bago ka nag-privilege speech. Dapat ko na, nagpa-share ka sa opisina kan PCSO, taigwaman sa ng opisina gawid ken sa Naga City. Tayo po ang nakakasakop sa mga operator kang STL, Uloto, or sinda na sasakupan as agent kan Philippine Charity Sweeps, PCSO. Philippine Charity Sweeps Office ba yan? PCSO. Ang nakakasakop kayan, sinda. Ano man ta, maamang pagkaaram kani ang mga local chief executive. Dahil an enot na enot pong operation ka na mga STL and nationwide baga ni. Nationwide ini. Na dapat ko na kung igwaman, tadae mo aram, inaram mo una sa PCSO. Kahit to baga po, kuta na, pinapundo na ini sa probinsya po ng Camarines Sur, ni Kong El Rey, Villaferte. Ini mga STL na inita, may mga obligasyon pala ng PCSO na dapat itao sa mga local government units. Pero garo da eman na asikaso, kaya pinapundo ni. Kung di nakabalik na naman baga, may ginibok kaya mga local chief executive, mag-governor, mag-congressman, mayor, kung may bendisyon po ini sa Palasyo Malacanang, operation kan STL, nationwide. Sakan dapat na magtao nin obligasyon. Baka umanggayod ang mga operator na. Baka ang dapat na magtao nin obligasyon sa mga LGU kung igwaman, ini na pong PCSO. Although igwang sinasabi nindong authority, Memorandum of Authority between the PCSO and the local chief executive. Sabihin ta ng igwa or mayo, pero madepende po sa programa kan PCSO. Kung ano mga benepisyong pwede manindang maitabang sa mga tao. Lalong-lalo na sa health, nakakatabang man po ang PCSO. Or may gusto man sindang itabang sa mga local government units. Halimbawa, ambulansya, o pwede man bagang ang ambulansya i-donate ninda sa sarong local government unit, simple na ma-receive through the local chief executive. So, arog sa naman yan kayan, during calamity, kung igwaman pong mga kalamidad na nangyayari, kung mawat man pong magtabang, susog sa agreement man, kung igwaman, or programa, or mga tabang na itinatawan sarong opisina kan PCSO, sa mga local government units, arog kan mga, kung nagkakaigwaning calamity, o kung may maitatabang di, so be it. Salamat. Kung mayo, alangan mang pirsaon nindo yan. Pero itong sinasabing share, kung igwaman, nationwide yan, obligasyon talaga yan ninda, kan PCSO. Na dawaan mga agent na kinukonsiderarta na mga agent na mga operator sa nationwide kan STL daitawanan nin business permit kan mga local government units ma-operate po ang STL sa enterong Pilipinas. Why? Dahil ini po sarong legal na operasyon digdi po sa nasyon kan Pilipinas.
Maray kung waiting yan, tan waiting po illegal. Ano ba nga ning media, inaabot ka na waiting, dahil illegal. Pag binati ko sinda kang media, dahil illegal ang operasyon ninda sa sarong probinsya o region. Pag 137 ba yun? Or waiting, that is illegal. Mayong inaaprobaran kayo ng Palasyo Malacanang magin ang Congress. Di ba? Kaya ni ba nga ning police, media, inaabot nin payula, hali sa illegal na sugal na waiting. Kaya nga illegal na sugal na waiting. Pero ang STL mga tugang, gusto talang ipasabot kay Kagawad Coco Astibi ka na nabuha, na sarong legal na sugal ini o operasyon na tinutugutan kan gobyerno ta. Kaya kung may mga kaputan kakutaan na kung gurano ang nariresibikan sarong local government unit, kung igwaman umayo, dapat tagdirekta ka na lang sa opisina kan PCSO. Or may saro pang dapat ikang pasyaran na opisina, ang municipal treasurer kan nabwa. Pwede mong pasyaran dyan si Mr. Bungalos ba yun? Wapoton mo. Anong mantakaipuan mo pang mag-privilege speech? Ano ang katuyuhan mo? Ano ang rason mo? Politika ba? O ano ang pinakang hararom na rason? Tano yan, tangon yan lang yan. Nagluwas, mga arog kaning issue dyan sa banwaan po ka nabuwa. Ako ang hiling-hiling ko, kan magkaigwa po nin query, asin magkaigwa po nin rekomendasyon ang komitiba ni Konsyal Doc Ladaw na ang gabos ng mga empleyado kan Sangguniang Bayan Kanabuha na pinamamayuhan ni Vice Mayor Marisa Bilitario How as presiding officer, dapat po mag-report sa opisina kan Sanggunian para mabilang pero talaga po kamong mga empleyado, casual man, MOA man, or ano pa yan, MOA ba yun? Itong mga sunod sa casual, mga MOA lang, itong garo 3 months contract, 5 months garo, kaya itong MOA or casual na mga empleyado kan Sangguniang Bayan Kanabuha na dapat paaparisiron sa sarong konferensya, mamit ka mo kan mga Sangguniang Bayan members. Bako lang pong napasyar ka mo kung masweldo. O dapat po, tama man, may punto man po. Si Kagawad Dokla daw, na ang mga empleyado ni Vice Mayor Marisa Bilitario How, mga empleyado kan mga councilor dyan, magin ni Kagawad Coco Astibi, pahiling po dyan po sa Sanggunian, sa mga miyembros kan Sanggunian, para magkaberisto ka mo. Taday ka mo nagkakahiriling da dyan, na nagtatrabaho 8 oras sa sarong aldaw. Pangit man po yan, nagaro, madyan ka mo kung masildo lang, anong mangyayari ka yan? Ano ang productivity? Ano ang naging performance kan mga empleyadong ini kan Sanggunian? Kung nanrogado ang iba pasiram-siram sa buhay. Alagad pag-abot sa sirilduhan, nakabkab ng mga sweldo. May punto man po digdi si Kagawad Ladaw. Noarin po nindo makoko atabi Council Ladaw, ang gabos na mga pangarang kan mga empleyado kan Sanggunian Bayan Kanabuha Camarines Sur, asin mahiling na nagtatrabaho sinda 8 oras dyan sa opisina kan Sanggunian. Ta nagpapasweldo po sa indo ang lokal na gobyerno. Ha? Dangan ang sweldo nindo na mga empleyado kang gobyerno ay hali po ini sa ginanutan kan mga tao. Nakatumbas na ning dugo. Agkulang po kamong ikasweldo. Unfair po duman sa mga nagtatrabaho 8 oras sa sarong simana, Monday to Friday.
So mga nakababad pa lang sa opisina kan sanggunian, man to ang mga rogado. Pero itong ibang mga empleyadong dahil po nahihiling, pero nagsisweldo, as in itinatime in panindo, takong dahil man nagtatime in mismo si empleyado, pero sa Department of Labor and Employment, siyempre, tutubudan kan mga tagaduling, empleyado ka talaga, kung ika mismong personal, nagta-time in time check, time out, sa imong daily time record na ina-upload, na isasubmit mo yan sa Office of the Vice Mayor, pipirmahan niya na talagang ika nagtrabaho ka 8 oras. Sa sarong aldaw po Lunes hanggang Biyernes, apira kung may mga holiday. Ay dangan po, mag-attach ka mo ng daily performance nindo na dai ka mo nahiling sa opisina kan sanggunian, sa mga aldaw na iyan, taigwa ka mong pigtatrabaho sa luwas. Dapat po i-required kagawad la daw, ang mga empleyado lugod kan sanggunian bayan ka na buwa, nin daily time record and daily accomplishment report. Tama o mali? Alex, tama. Arang padapos, kikagawad ko po at TV, kung igwaman siyang empleyado o staff, dyan po sa Sanggunian Bayan, aramon nindo kung si Isay, ang mga empleyado niyaman kung igwaman, na dapat mag-aparisir man, magpahiling man po dyan. Bako lang during regular session, committee hearings, kundi daily na dapat mahiling ang mga staff man dyan ni Coco Astibbe. May barita pati kami na dapat maintindihan kan publiko. Kaya yan ang task, assignment ni Kagawad Ladaw, tayo man sa nagpuo na magbukas. Na maaraman po ang mga pangaran, mahiling ang mga personang ini, na mga empleyado kan sanggunian na bayan ka na buwa Camarines Sur, sa pangingenot sa pamamayo ni Vice Mayor Marisa Bilitario as presiding officer. Bakong gustong sabihin ni Marisa Bilitario ni Kagawad Fortuna. Ni Kagawad Fortuna ba dyan? O figurasyon. Parang dinaog na palang si Kagawad John J. Gayod. O Kagawad figurasyon. Na ubos kun ubos pati da mga empleyado. Kan local chief executive, parolawason man, at mga pangaran, asin mag-araparisir man daily sa kanya-kanya nindang trabaho department. Ngarigda ang patas lang. Bako nga po ining competition. Kung ang nagkikwiri sanggunian bayan, inoton tangon ang sanggunian bayan na maaraman ng mga pangaran lugod kaya mga empleyado nindo sa sanggunian bayan. Pag na-clear na ining sa sanggunian bayan, that's the time na mag-request ka mo sa ibang departamentong mag-arog man sa kinibo nindo, mag-serve ka mong mga modelo. You serve as a model. Ba kung nagpaparati na ragasan ka mo, may itinatago ba ka mo dyan o mayo? Yan sa naman po ang gustong maraman kan public. Taan sweldong itinatao, kinakabkab kan mga empleyadong ini, kan sanggunian bayan. Hali sa buwis kan mga namamanwaan. And unfair. Duman po sa mga oral daw, Monday to Friday nagtatrabaho sa loob kan opisina kan sanggunian. So mga staff kan sanggunian bayan members na nagtatrabaho, karapat dapat sindang mag-receive ng salary. Paano man po itong dahil man nahihiling na nagtatrabaho sa laog kan sanggunian bayan building, pero ang iba sige ang sureldo, hainan sa indong konsensya. Mga elihidong opisyal na ini, kan sanggunian bayan ka na buwa. Ay inda tayo, Diyos ko. Kung may mga query kakotaan na konsyal Coco Astibbe about sa intriga or obligasyon or share gikan sa income kan small town lottery
and loto kan banwaan po ni Nabwa, bago ka man antes na nag-privilege speech ko ta na. Or, kung dae mo talaga aram, inaram mo na. Bago ka nag-privilege speech, nakuta na naisiyan mo na. Kaya nga ni, anapot dyan, nagtukto ka ba sa tamang pintuan? Umali. Na dapat ko na tinuktukan mo na si Mr. Treasurer, apot mo man lamang, kung igwa talagang nare-receive na obligasyon o share kung perang percent sa income kan STL or lotong sinasabi nito, pirang natatanggap kan local government unit. Dahil mayo man mayor na ma-receive kayan, may municipal treasurer po kitang may na-receive na may pugol ning official receipt. Aramo nito ki municipal treasurer kung pira ang riniresibuhan niya na nagiging dagdag income kan LGU hali sa operasyon kan STL. Kung ang PCSO mismo nantig ang nagtatao or ang agent or ang operator kan STL sa banwaan ka na buha. O dapat araw po kayan. Or nag-coordinate ka o nakiuli ka sa PCSO para aramon. Andae mo na iintindihan o na ay aaraman pa. O nag-privilege speech ka ko kapot mo na ang mga gusto mo pong maaraman. Ano ang katuyuhan ta nag-privilege speech ka? Di ba? Politika ba? Ay dapat po ba kung araw kayan ang sistema kan mga ilidong opisyal po kan sa tuyang gobyerno? Maging ano naman po kita, high level naman kita. Kaya ng mga tugang mahanap buhay una kami. Ang oras na yan, Tonse. Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. The Siguera Technological Colleges, Irigan City wishes to inform you of our curricular offering for the first semester, school year 2022-2023. Tertiary programs, Bachelor's and Technical Vocational Teacher Education, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food Service and Management and Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major, Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor's of Engineering Technology, Major, Automotive Technology, Electronics Technology and Electrical Technology, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Science in Business Administration, Major, Marketing Management, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Criminology, Senior High School Program, Technical Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electrical Installation and Maintenance NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Academic Track, Accounting, Business Management ABM, General Academic Strand, Gas, Humanities and Social Sciences, HUMS. Enrollment is still going on for both senior high school and college. Classes start on September 5, 2022 for college and on August 22, 2022 for senior high school. The learning modality will be blended learning online and face-to-face. For further detail, please call 299-2224 or 299-7434 or personally visit the Registrar's Office of Siguera Technological Colleges, Iriga City. Mobile numbers 0921-845-9871 or 0917-883-0109. Website ctciriga.com. Ang
Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kag kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña Francia. Bot nyaman pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabikolan. Miss Nese Pequeña, Toronto, Canada. El Casino Tailoring, Home of Quality Dress, Balatan, Camarines Sur, care of Jerry and Gina Basquinias. ASM Farm Water Refilling Station, Zone 3, Salvacion, Pulangi, Albay. Amets Documentation Services, Zone 3, Salvacion, Pulangi, Albay. Sixto Borromeo Jr., Owner Borromeo Met Shop and Piggery Farm, Tambo, Buhi, Camarines Sur. Noel Gaspi, Spiritu and Family, Iriga City. The Management of Social Security System, care of Janeth H. Edwenga, Branch Head, San Nicolas, Iriga City. Honorable Anton Pano Baliber, Municipal Councilor, Bula, Camarines Sur. Nelly Cabarles, Valle and Family, United States of America. Judge Roberto Andalis Jr., San Miguel, Iriga City. Marlon Ampungan, Saudi Arabia. Father Marlon Tibelen, New Zealand. Baao Parish Multipurpose Cooperative, San Nicolas, Baao, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Edgar Umurog, Bahamas Resort, Zone 3, Sagrada, Baao, Camarines Sur. Have a pool party on August 27. Losenia Azur, Vegetable Store and Losenia Refreshment, care of Mr. and Mrs. Cesar and Jeanette Azur, San Roque, Iriga City. Mr. Armando Valera and Family, Zone 2, San Juan, Baao, Camarines Sur. Owned and managed by Pioneer Vulcanizing Shop, Lavina Adelfa T. Cabanos, San Juan, Iriga City. Mrs. Lalaine Oliveros Marpuri, OCI President, Santo Domingo, Iriga City. Richard D. Sena, Principal, Oliveros College Incorporated, Iriga City. Sa Indo po gabos, bendisyon ng lugod kita, Nina, ang patron kan Bicolandia. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. Sa mga gustong mag-upgrade nin cellphone o magbakal nin bagong gadget, tuyuhon sana ang pinakabagong tindahan nin mga cellphone accessories digdi sa Rinconada. Dumanan ang Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories, mababakal ang mga latest cellphone accessories, cellphone housing and case, battery chargers, screen protectors, earphones, headset, Bluetooth speakers, ring lights, flash drive, selfie stick, asin iba pa. Sindaman nagre-repair ng mga laptops, computers, tablets, asin cellphones. Pwede man sa inda magpa-upgrade asin magpa-reformat kan mga operating systems kan sa indong mga gadgets. Kaya day na magduwa-duwa pa, day na magduman sa iba. Digdi ka na sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories na makukuha sa Chima Building, Alfilor Street, San Roque, Iriga City. Sa mga taga-Baaw, igwaman si Danin Branch sa Baaw Public Market. Sa mga taga-Nabua, igwaman si Danin Duwang Branch. Ansaro makukuha sa National Highway, San Isidro, Nabua, Camarines Sur, asin sa Nabua Public Market. Igwapaman sinda nin branch sa Manila City Plaza, 3rd floor, Stall 7, Quiapo, Manila. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Owned and managed by Camille Lin sa Bularse, Gotoman. Pida, Pida Kid! Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila, wag dikit-dikit. Dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang Pida Kid. Sa COVID di pa tataig. Sa ligtas na pagbabalik. Sama-sama maging Pida Kid. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin. Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos hindi na ko malabo ng mata ko. Lagi na watery ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng iBerry, try ko. Ilang bulan, hindi may ano ng mata ko. Ikikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata, try nyo ang iBerry. The best.
Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pag kuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Sino-sino po yung pwede nang tumanggap ng booster shot? Napaka-importante ng tanong na yan. Ang mga fully vaccinated na edad 18 taon pataas ay pwede nang tumanggap ng unang booster shot. Basta siguraduhin lamang na 3 buwan nang nakalipas sa iyong huling dose ng bakuna. Para sa mga nakakuha naman ng first booster shot, ay umantabay sa schedule para sa inyong second booster. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas! Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sa pagsilibrar kan kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia, taos-puso ang samuyang pagbati sa lambang Bicolano. Lugod, maging makahulugan, asin matuninong ang pagsilibrar niya to kan kapistahan ni Ina. Hale sa manehamiento kan Hatswin Incorporated Bao Camarines Sur. Kami po nakikisumaro sa pagsilibrar kan kapistahan ni Ina. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Bueno mga tugang, balik kita sa programa. Paabutan ko daw po good morning, happy listening. An sa tuyang mga Facebook Live viewers, good morning, good morning. Siyempre, yaon dyan sa kuyang Sister Angel. Si Sister Angel Monica Perique of Limassol, Cyprus. And si my Sister Angel Melanie Mendoza. And Big Boss Mr. Dirk, good morning. Also watching from Limassol, Cyprus. Sa mga friends ni Sister Angel Monica, good morning daw sa Endo. At thank you so much for viewing or watching. Sabi niya, good morning at hello rin kay Mr. Cesar Tijada. Si Ma'am Rosita Rombaoneri also watching. Good morning from Davao City. And si Mary Paras na sige ang yaman. Asin sige pa ang gayon. And kay Mr. Hector, good morning sa inyo. Good morning daw. At kay Ma'am Jiminay Prestado, also watching. And sa iba pa na nag-watching, thank you so much. Mga tugang, tema dyan sa Banwaan Kanabuha. Sabi ko na nga ang small town lottery po kaya, dakulang source of revenue ini sa nasyon kan Pilipinas na nagagamit sa mga bill program, mga tabang kan PCSO, sa mga naoperan sa ospital, na nananaoning mga wheelchair, kung ano pang tabang sa mga may hilang, sa mga senior citizens, mga disabled persons, sa mga local government units, nakakatabang sindanin mga ambulance. Nakakatabang kung may mga kalamidad. As per agreement grade or MOA between the LGU and the PCSO duman sa mga probinsya na nagkakaigwa po nin operasyon kan small town lottery sa indaman ng mga lugar. Ay kung maromduman ta po, digdi sa Camarines Sur ka ito baga, pinapundo po. An operasyon kan small town lottery, ninuli po tadaiman nagsunod ang mga ini sa mga kondisyonis or kulatilyakan sa tuyang pamahalaan o gobyerno. Kaya nga po mismong si Presidente Rodrigo Duterte kan nakaaging administrasyon, kan panahon niya, nagsugo ka itong tanggalon. Papundon
Suspenderon po bayaan operasyon kan STL asa nasyon kan Pilipinas. Magin po sa pahayag kan Philippine Charity Sweepstakes Office nagtataram na dapat magsunod sinda ang mga operator kayo nin magtao o mag-deposit ng mga kasban ang mga authorized agent katumbas po nin tulong bulan na share kan PCSO sa guaranteed minimum monthly retail receipt apira pa sa indang existing kasbans. Asin may agreement or kasunduan ng STL agent kung saan nakalaag ang sa indang obligasyon. Asin kuning kaso may malapas, may da'i masunod, tulos na iti-terminate kan PCSO. Ang sa indang operation, taen PCSO ang pinakang principal. May charter kaya ini na dapat sunod. Kaya kahit bagang nakaaging mga taon, nasuspindi ang operasyon kayo sa Bicol, maging sa Camarines Sur. Dahil po sa mga allegation of corruption. Pero po, naibalik na naman po baga kaya ang operasyon na ini. So sabihin, legal na po ang operasyon na naman kan STL sa buong Pilipinas. Sa haros dakulo na mga lugar na nagkaigwa po nin operasyon. O, di ba? Balik bagang operasyon na naman. Subot sabihin, legal po ini. Legal po ang operasyon na ini kan STL. Dawa digdi po sa Camarines Sur. Basta, kung no compliance ka mo, no operation ka mo. Diba? Kaya po baga, balik na naman po ang operasyon. Namamayagpag na naman ang operasyon. Taligal ini. Dawa da pa po, issuean in mayor's permit or business permit. Ang operasyon kan STL sa mga lugar ninda. Dagos man po girarin operasyon ninda. Taligal nga ni ang operasyon ninda. Bakong araw kang waiting na ang illegal na sugal na waiting talagang da itinutugutan kan Palasyo Malacanang. Maging sa tuyang mga nasa Kongreso, Upper and Lower House, ay mayong bindisyon kam operasyon kan illegal na sugal na waiting. Kaya nga gusto kan iba maging legal. Pero da ipipili ta na inutan sindang malegalize ang operasyon kang STL. Kaya nga sabi ko na nga po, kung may illegal na sugal na waiting, magin ang media. Inaabot. Kan payula hali sa illegal na sugal na waiting. Ngon niya na STL, mayong media niya nakakatanggap ng payula. Sa totoo lang. Pero alagad, baka sa operation kang STL, igwa man natatanggap ang LGU mananggad dahil obligasyon talaga yan as per agreement, as per condition. And as per, hindi pong baka sa PNP, igwa man kadikit na re-receive na tabang to maintain the peace and order. Pero nakabalik na po yun. Ibig sabihin, nagsunod na po ang mga agent ang mga operator, nagsunod na ni mga kasbans, asin obligasyon man kan mga agent. O kung igwa man pong natatanggap na share ang mga local government units, minadagos po yan sa kaban kan lokal na gobyerno. Dahil igwa po sindang mga treasurer na iyo ang ma-receive po kan kwarta. Kung kwarta man po yan, or kung ano pa yan, na iyan i-issuean ng inaapod na official receipt. Mayong local chief executive na nakikinabang po dyan. Tabako man sa bulsa na dagos kan mga local chief executive, ang nare-receiving share as additional revenue collection kan mga local chief executive or kan mga local unit o government unit, hali po sa heras na income kan STL operations sa indong mga lugar. Tabad ang may obligasyon na kaning mangulikta asin magtao sendo ang opisina na kan PCSO. Diyan man sa bato, arog man kanyan issue. Ipapaapod man kan Committee on Games and Amusement ang operator da dyan o agent kan STL sa bato.
kundi iniisnab man po da. Aba, mayo mang guide problema sa imbitasyon para ma-enlighten ang August body. Kung may natatanggap ang local government unit, aaramon kung gurano kumpira. Alagad po, out pa man lugod, na sana, bago pa man mag-abot sa puntong mag-privilege speech, or mag-kaigwaning sabi ko na nga ni, aramon mo na sa PCSO, sa Municipal Treasurer Office nindo, kung nare-receive ko, nag-i-issue ng resibo, kung how much, bago mag-privilege speech o bago mag-pa-upload nin committee hearing or imbitaran ang mga taga-PCSO or taga-ining mga operator kan STL. Taminsan po, pag nauyaman ang August body, kung majority kan August body nagkakasararo, na sa paghiling ninda nababastusin da, sa paghiling da iniisnab sinda, sa paghiling ninda garo may may something, minsan pigdideklara pong persona ng gurataan nag-iisnab o dahil nagrespeto sa sanggunian bayan. Pero dyan man po sa nabuha. Para sa moya dyan po, ini baga si kagawad ko as TV, naging ski chairman ini sa tabang, sa buto kan mga ski chairman man sa mga barangay. O kundi digdi, nagkandidato baga ni yung konsyal, regular councilor, kutaan na nagkandidato. Dahil man nang gana, barita ko, ikatulo ini sa kaprit. But sabihin, maginan mga hobines na sanggon ang kabataan ka na buha, dahil nagsuportang gayo digdi. Tadai nga nang gana na maging regular member kan sanggon na bayan ka na buha. So maluya ang pagtubod sa emo kagawan. Maging kan mga hobines. Saka, garo binabanatan mo sa nagiging privilege speech mo ini, ang nagtabang sa imo. Ay, minaluwas ka kani, ingrato. Bueno, ako inabot na po nin oras sa pamamaaraw. Sa lado technical, sa kong mga partner, si Engineer Felix Lagrimas Ligdi, yaon man sa transmitter, Engineer Jim Soco. Yaon sa taduman, sa tong maskuladong PSG, si Tony Saison. Digdi man si Rodel Cesar. Yaon sa opisina si Madam Kayla Ligasyon. Ini po si Joey Salamat. Kansendong pagantabay. Standby po kita sa masunod na programa sa mga Facebook Live viewers me. Thank you very much sa mga nagantabay. Thank you so much sa Indo.